Otwege twege, my country people, water don pass garri. They say trouble dey sleep, nyanga dey go wake am. Awusa man don finally take two left leg chook for inside one foot trouser. My people, the tori wey dey shoot me today for my ear na about Anita Joseph and her PA. So Anita Joseph has finally fired her PA Precious. According to the tori wey dey enter me right now, according to the insider, Precious is from Imo State. So Anita Joseph go Imo State, go take Precious, make Precious come be her PA, my country people. Behold, when Precious e come reach for Anita Joseph house for Lagos, Precious no be dey na only PA o. My people, my country people, before we go dive into the main reason for this video, the main gist wey dey for inside this gist, before we go enter inside, if you are new to my channel, you are highly welcome. If you like wetin wey I dey do, abeg, kindly hit the subscribe button, like this video, share this video, comment for this video, and turn on your post notification bell, so whenever I dropped a new video, you will be the first to be notified. To my amazing subscribers, I appreciate you all guys so much. You guys are amazing. I do not take your love for granted. Your pocket shall never run dry in Jesus' name. Amen. So guys, without wasting much of your time, let's dive right into the main reason for this video. So when Anita Joseph e be go hire, e be go take Precious from Imo State, say make Precious come be as her PA. Precious be dey happy for come work with Anita Joseph. But behold, when Precious be come reach for Lagos for Anita Joseph house, Precious be be na a head for the house help dem wey dey dey for house. Precious no be be na, she no dey work na only PA work, but she dey also work as house help. And now Anita Joseph, even though Precious dey work all this work so, Anita Joseph for pay Precious na another wahala. At times, Anita Joseph will give Precious 20K for 3 or 4 months, according to the gist wey dey enter also. Because I dey talk na according to the insider, wetin wey the insider e talk, according to the gist wey just hit me right now. And if you divide this 20K to 20K by 4, you go get the amount. It go be around 5K, 6K per month. And if you take 20K by 5, it go be around 5K or per month, my country people. So when Precious e be see say no, this thing dey so e don too much. Say this thing e don pass her power. So Precious e be bring up this issue for her boss. And behold, her boss tell her say na the salary that wey she go dey pay her, because she dey live under her roof. She no dey provide anything. Say na she the Anita Joseph, na she dey provide anything. And according to the insider, the people wey Precious e be explain a little bit of their problem from there for them. Precious talk say at times she dey work like a gatekeeper. And when they ask her, they interview her the more, they ask her wetin be the, how this matter e start, wetin be real the cause of this matter. So Precious e be come out for come explain for people wey dey be get time for ask, for meet Precious and for ask her. Precious talk say before this matter start, na when Angela Okore e be drag Anita Joseph for internet. So when she be drag Anita for internet, people be come for under for come dey defend Anita. So na dey, you know say Anita she no dey use her phone, she no over dey for internet. Na Precious dey control her page. So Anita now go dey query Precious for house, say Precious no fit defend her for outside, say see how Angela Okorie e dey disgrace her. Na another people outsider wey dem no know her, na dem dey defend her. So the person wey really drag Anita attention for this matter na Anita senior sister. So the person wey drag Anita Joseph attention for this matter na her senior sister. When she drag Anita attention for this matter, Anita now get for go react for her PA for house. So when Anita go react, her PA immediately go for under Angela Okorie, the video wey Angela drop wey she talked about Anita. So her PA Precious, she dropped a comment. Legit queen, these people are not bad people. Let love lead. So when Precious e dropped this comment, Anita senior sister, she still go back for that comment section. She go screenshot this particular comment wey Precious e make am. She carry am go show her sister Anita, say na the comment this wey Precious e don drop, say Precious no be get for drop this kind comment. No be na the kind comment wey dem dey expect am from Precious. My country people, na there wey this matter e start again o, wey dey start threaten Precious, and wey Precious talk say she go tell the whole world wetin wey she dey go through for inside Anita house. Na there wey Anita and her senior sister dey threaten Precious, say when she talk, say they go sue her for deformation of character. My country people, you know say most of us wey we no get back, we no get front, we dey ever fear problem. Na there wey Precious e lock mouth o. Precious e no get voice again for talk. And Anita elder sister dey ever remind Precious say make Precious know say Anita sister-in-law na a lawyer. So when they hear pim for outside, they go sue Precious for court. My country people, no be say her sister no know all wetin wey e dey go on o. Her sister know perfectly, because e be dey a time wey Anita and her PA Precious dey be get argument for house, and Anita e be vex, e hit Precious for face, and Precious face e be swell. So her PA snap her face, send for her sister. Her sister come query Anita, say she no be get for do this kind thing. But now all them two, they don turn their back, they don turn against her. Her sister, she don join Anita Joseph for turn their back against Precious. So guys, leave your thoughts at the comment sections below, what you think about this video, what is going on between Anita Joseph and her PA. What is really going on? Just leave your thoughts at the comment section down below. See you in my next video. Do have a wonderful day. I love you all, guys.